Hwnkhe good morning jotono, hwnkhe tini hwnkhe bo norok boni video je nukmani ei oroi ori ei ori tonwi jaknai Takarjala jora tonwi rwphaidi hinmani miya thana hinwi tongmani miya watwi ha bagwi thangwi manliya hwnkhe tini bo nahadi mane tini watwi waya kho. Abo se tabuk khe thik thik ang thana time o wai rwkha. Tini ang bachana lekha bwla 11ta o wai rwkha. Hwnkhe tar mane wngkha 9ta rogo, 9ta rogo hwnkhe kunu wngla khamu se. Hwnkhe abono borok bo phalna nango hwnkhe ba tamo khainai khe hinwi tongo hwnkhe dol bo logi maya tongo pheno kok bai kok watwi manjak lang ang naikha duijon no hwnkhe abono raincoat bo kaisa se tongo hwnkhe ba abono gari bai thangma sa hinwi uansugwi tongo hwnkhe nainai gana o hwnkhe norok tei kaisa kok. Ani chwng agi cricket thwngmani a video ang mane kha buino rw mankha, a video norok kisa phunugwi rwnai, tarpor mane kha abo kwrwija chwng thangnai bosorni, ang kaijak sai swkangni, hwnkhe chini yangni koyekjon senior rok ta, jemon chini staff ba chini staff sai sister rok phano ta jotono jara chwrai rok kwrwi ta, sasa sasa chwrai rok. Borok no phano logi twi tong bwla, hai hwnkhe borok aswk hoite aswk chwrai hoite, aswk chwrai hoite, aswk chwrai hoite, jotono tongbaio, jotono chwng twinai cricket rok thwnglaio, chwrai rok kento thwngya, senior rok mat rok swnam khe hinwi thwngo. Hwnkhe a time hwnkhe chini motamoti borok rok tongbai bwla, hwnkhe chwrai rok no aswk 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 rokno poito nainwi chwng cricket thwnglaimani, hwnkhe aphuru chwng paimani, chwng baji songmani abo part norokno phunukna muchungwi nai, norokno tabuk kisa part phunugwi rwnai, tarpor ang tini Takarjala thangjana thangjaya, naiganai. Bahai ma tongo saka nokhotro, norok match painai, ma. Ude. Khela paimani ko. Baji, kolokma. Dorsok bondora ono rohorjak nokhotro song joy. Ang go Jompuio ri ri phaijak salo tini. Hwnkhe ang video khaimaliya tangwi hwnkhe ang lama ordek o thangwi se muitu mansio. Hwnkhe ang se bike, gari bai thaliya bike chalogwi thango. Hai phano khai, hai khe khai manglak kha mano sai man phano muitu man phano tangwi hwnkhe ang se chalogo hwnkhe ba mane kha bahai khe mobile lomnai aswk boksa twijak ani ukulogo kanai hwnkhe bo hwnkhe abo bagwi ni chagwi maliya. Hwnkhe khwna hwnkhe mwtaini din. Hwnkhe chini nogo chwng mwtai rwnai hinwi tongo. Agi hwnkhe ani tolong oro ba ITI, ang ITI khai tongphuru, ITI o ekbar rikha. Hwnkhe waisa hwnkhe ani dolni oro rikha. Semano hwnkhe ang rwo. Semano hwnkhe bo rwo. Tarpor hwnkhe taklai bo, bo rwna hwnwi hwnkhe ba mwtaini manwi rok painai gana. Hwnkhe chini oro a mwtaini, Biswakarma mwtaini photo kwrwi hwnkhe tamjino god rwini khaimampo hwnkhe. Gotkai hwnkhe abose tam tam manwi tuha nang hinwi samo aswk saichungo. Tam go, tam go, tam go. Narikela dap. Narikela dap, narikela dap ang phalma se nukya. Kubui kok. Narikela dap ba narikela dap phalma jaga tong ta yang uri uri thangma lama rogo. Norok. Mwtai phano narikela dap phalya ani mote. Ang je saimang mote ta. Tabuk tuk bai drop. Tai tam tam tuk hanya ba. Sabuk batasa. Tai phol phok rwjak nangmani. Aswk nala. Tai kon nangya. Ha? Sabun tam hwn sai ma? Sabun hwn ta. Oh. Sindur kaisa to ide. Sindur? Sindur nango? Am, ungko jaga da phal. Sindur, sindur. Mahai ungko, ama jaga phal na. Phol phok rana ama jaga na. Boro phalsi to sindur ta. Oh, ungko cosmetic dokan rok phano nai. Sindul no hwno? Oh. Sindul no, sindul no ta. Hwnkhe pai phai gana, ulo painai tam tam pai twi khe phunukgana. Hwnkhe thangna.